Hello, welcome to my channel. You watching this video. Hari ini aku bakalan bikin video unboxing karena hari ini aku barusan dapat hadiah dari Mills. Aku dapat Mills. Di sini aku bakalan unboxing apa aja yang aku dapat di tas ini. Oke, Bath and Body Scrub Choco I Love You yang coffee. And then aku dapat Mills yang Face and Body Scrub. Ini yang The Dark Desire Coffee Carquois. Selanjutnya ini yang Chocolus coklat. Next, aku nggak cuma dapat 3 ini, tapi aku juga dapat Mills yang cher. Ini yang Choco I Love You Pavi. Next, dapat yang Chocolus juga. Ini ada Chocolus coklat. Dan terakhir aku dapat yang Charcoa. Yeay, berarti aku dapat ini. Ada yang cher itu 3. Cara. Dan yang pouch juga ada 3. So aku dapat 6. Yang pertama ada Chocolus coklat. Ini ada pot sama ada jar. Yang pot ini harganya 45.000, yang jar ini harganya 50.000. Next, ada varian yang The Dark Desire Coffee Carquois. Nah, yang ini aku udah pernah nyoba, aku pernah pakai yang pouch. Jadi yang pouch ini aku buka, terus aku taruh di tempat gitu. Carquois ini sih mantep banget sih buat kalian yang menjalankan. Dulu aku pernah pakai untuk pertama kalinya, dan aku pakai rutin sampai akhirnya muka aku jadi enggak beruntusan lagi dan bebas dari jerawat. Carquois itu bener-bener mantap banget. I love Mills yang Carquois sih, walaupun bersihinnya susah tapi manjur banget. Dan yang terakhir aku dapat Choco I Love You. Di sini yang coffee ini aku juga udah pernah nyoba dan memang bikin wajah halus, lebih lembut.